Hrơi anai tơ ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi anai lĕ gơmơi kiăng ră ruai yua dah lu kơ ană ƀuôn sang Dega ta ră anai lĕ dŏ tơlơi kơnăp tap. Yua ta ƀuh ƀrư̆ kơ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ kơ blan ƀrư̆. Anŭn tơlơi truh ră anai nao lu mơnuih đa rŭng đa rơngot mơ̆ kơ anih gah Tây Bắc ñit ñu mơnuih Hmông. Anŭn ta pơmĭn lăng mơnuih ƀuôn sang ta pơmĭn kiăng tlưh Hà Nội tăm yơh hiư̆m pă. Yua hiư̆m pă hơdră anai lĕ djơ̆ mơnuih đuč đač ană ƀuôn sang đuč ƀing Hà Nội ƀu luč ôh. Anŭn lu mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang ta Dega ta ră ruai hiư̆m pă ƀing Yuan ta lĕ. Yang ñu krak prong biă mă hiư̆m pă ñu ƀu dưi tlưh ôh. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă tơ ih pơmĭn kơ anai kơ bruă anai lĕ truh lĕ ƀu truh ƀing ngă sat ta truh ƀing mơnuih hiam klă tơ lĕ hiư̆m pă. Tơlơi snei anŭn, tơlơi mơmô tui ƀuah ai tiê ôh. Wơ̆t dah tơlơi anai mơsĕ si ngin ƀu tŭ sor, găn nao hlăm ñu pĕ Tây Bắc kơ ƀuôn sang ƀing Hmông ƀing Tây wơ̆t anŭn. Sĕ kơ anŭn, mơ̆ ƀu djŏ mơ̆ ƀu sĕ si djŏp pia anŭn đa anŭn, wơ̆n sui đa wơ̆n mây. Snăn ƀiădah anŭn tơlơi ƀuh sa tơlơi rơngot kơ djuai ana anăk đe ƀing Hmông anŭn. Anŭn kâo lăng dŏ chương trình dŏ thép năm pha prăk lĕ hăng kơi vlog. Pha sa boh gia đình anŭn 70 triệu. Lĕ mâo prăk ƀing ñu pĕ mạnh thường quân mơ̆, Mi dih mơ̆. Anŭn hlăm 70 triệu anŭn mơdjăp ôh, ƀiădah kơnơ̆ng prăk kơnuk kơna cộng sản ru, lĕ anŭn phung bộ đội anai dih anŭn ru duah mặt bằng anai dih ngă ru ngă sang. Đa djai amĭ đa ama, đa djai aduôn ai yơh. Tơlơi anŭn tơlơi ƀuh sa tơlơi rơngot. Ƀiădah tơlơi kơnuk kơna ñu srăng tlưh tơnap anai. Yua dah anŭn, mrâo anai hĭn sĕ si ih kơi Nguyễn Đình Bin ĭt hră kơ Tô Lâm, brơi Tô Lâm kơ ñu pia anŭn thay đổi thể chế và thay đổi đa đảng đa nguyên. Ƀiădah tơlơi anŭn kơnuk kơna anŭn ñu dŭm blư̆ gưl lah, ñu mơ̆n kơmĭt ƀơi anŭn. Ƀiădah kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu ngir lăng ôh. Snăn dŏ ih pĕ Nguyễn Đình Bin ñu laĭ tơ̆n tự cứu lấy mình. Anŭn anai, anai hĭn tơlơi ƀuh kơnuk kơna cộng sản hĭn anŭn kơ tơlơi ñu pơkĕ pơlun kơdăng ñu kơ tơlơi ñu pia anŭn kơ tham ô tham nhũng. Kâo mĭn anŭn sơngă hơjăn ƀing mơsĕ si ƀơi kăp yư̆ mơ̆ hă. Kăp ten ăt mâo tham ô tham nhũng mơ̆, mơsĕ si Nguyễn Phú Trọng, mơsĕ si Phạm Minh Chính, mơsĕ si Tô Lâm ăt tham ô tham nhũng, ƀiădah tơlơi tham, ƀiădah anŭn ñu anŭn mơsĕ si tơlơi yang ih hô anŭn ƀu mơ̆. Dŏ mơ̆ lĕ. Lĕ mơ̆ mâo dŏ, mơ̆ mâo anak, lĕ mơ̆ mâo anak, mơ̆ ñu mơdăp snăk, ñu mgang snăk gơ̆p ñu. Lĕ anŭn sang ih hô anai mơsĕ si ñu dŏ kơ kơi tŏk, anai dŏ tŏk tê anŭn, lĕ pơmdjai gơ̆, lĕ pơmdjai, lĕ sat gơ̆ pơtač tơ̆n mă dêh dram gơ̆, lĕ anŭn tai nạn. Snăn tơlơi ƀuh mơsĕ si mrâo anai, tơlơi ƀuh hlăm bruă, kơ ƀuh mơsĕ si Lê Chí Thanh, wơ̆t kơ Nguyễn Đức Hưng anŭn. Anŭn, ñu ƀơi trại Xuân Mộc anŭn. Tơlơi ƀuh mơ̆ kĕ ta pơlun dăng ñu. Ih kơi ƀuh kơ Lê Chí Thanh anŭn, ih ƀuh mơ̆ ñu ngă YouTube anŭn. Đơ ƀă hră, ƀă chứng nhận bằng cấp ñu dih anŭn, ñu čoh jih. Ao ñu grăt ñu čoh jih. Ih ƀuh mơ̆. Kơ anŭn, gơ̆p ñu ñu ngă trăng anŭn mơ̆ hĭn čai trei. Snăn tơnap anai trei ƀu thâo krăl ôh. Mơ̆ anai mrâo hĭn hrơi anai, ƀao mơ̆ng Philippin, ƀao prŏng hĭn kơ ƀao Yagi. Ñu srăng đổ bộ ở Biển Đông. Chắc chắn, tơlơi anai ñu kơtang hĭn. Chắc chắn, hlăm anŭn Yuan ñu ƀuh yơh. Truh anai ƀing Hà Nội đúng mơ̆n. Truh ƀơi, ñu ƀơi Biển Đông thuộc về Nha Trang anai. Khu vực Biển Đông lĕ anŭn, anŭn anŭn. Snăn tơ ñu ƀuh yơh, tơlơi anŭn mơsĕ si tơlơi dŏ kơ Vision, ngă vlog Vision mơ̆ kơ anŭn. Ñu laĭ tơ ai tiê, tơ anŏ sang ñu, tơ dŏ số điện thoại địa chỉ sang ñu, ñu blŭ ƀu mơ̆. Ñu ƀuh ai tiê, hrih kơyâo mơtâo dlê ia anai lĕ pô ngă. Mơsĕ si tại Biển Đông anai Yuan laĭ tơ̆n đảo nhân tạo kơnuk kơna phung Trung Quốc ngă anŭn. Điêt sĕt đôč. Pơrơbă ai tiê ñu mkra čih čang. Tơlơi ƀuh. Snăn anai drei đăm mưč ôh ai tiê. Drei đăm blŭ sat kơ ai tiê, čih čang ai tiê, ñu hrih mjing. Tơlơi ai tiê ñu hrih mjing tơ anai wơ̆t kơ mơnuih jăk, wơ̆t mơnuih siam. Ƀiădah ênuk anai ñu laĭ tơ̆n mông giăm laih. Snăn čih čang ñu tơlơi bi kơdah anŭn čang brơi mâo ngin ƀu tŭ sor, puh rai, drei laĭ anŭn klơh pơ̆k klơh sang. Đa anŭn lăm klơh čư̆ ia anŭn tơlơi anŭn, anŭn đa djŏ tơ anai djŏ dih tơ ƀu laĭ ôh, ƀiădah drei rơngot snăk, hlăm djuai ana tŏk tê, djuai hret drei, mơ̆ng. Kơ ƀuh tơ chương trình sĕ phung thep, phung prăk tài trợ, đa vlog, đa lĕ phung prăk mơ̆ng dŏ, mơ̆ng Mi dih, dŏ ñu pia anŭn mạnh thường quân anŭn. Drei ƀuh mâo tấm lòng brơi trực tiếp, tơngan drei hơ̆k mơak, mơak, tơlơi anŭn. Bơni ih lu, lăm bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang. Pơ anai ai ñu tơlơi truh kơ kơnuk kơna ƀuôn sang anai hiư̆m pă ƀing Yuan lĕ ră anai lĕ, ƀing yua kơnuk kơna anai ñu xử lý kơ tình huống ta ƀuh arăng pơgiăng mì tôm đa, đa xe nhà ră Yuan yua bánh tét anai. Ñu nao kăn hĭ ƀơi trạm thu phí anai lĕ ƀu brơi nao ôh. Đa brŭ hĭ mơnơ̆ng anŏ. Leh dơ̆ng brơi phak hmâo prăk 10 triệu ƀôdah 5 triệu kơ brơi pia nao mơnơ̆ng. Khŏm hmâo hră mơ̆ng chính phủ cấp mơ̆, tui nao hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai lĕ. Tơlơi anai anŭn, Yuan pia lợi dụng anai nước đục thả câu. Lợi dụng arăng ba nao anai čang brơi čih, čang brơi arăng ba nao anai tuh nao kơ ñu msĕ si hội thập đỏ anai ñu pia. Čang brơi tơ ñu yơh. Ñu yơh pha kơ ƀuh ñu đăng đĭ anŭn gần 1 tỷ 6 ñu pia anŭn nhà nước thiệt hại. 1 tỷ 6 ăn thua gì? Msĕ si kơ ƀuh riêng Mỹ anŭn tài trợ msĕ si ru anŭn 1.000 đô la. 1 triệu. 1 triệu đô la. 1 triệu anŭn đổi prăk Việt Nam vài mấy tỷ. Lĕ anŭn tỷ phú Ấn Độ hĕ, ăt dŏ 1 triệu đô mơ̆n. Lĕ anŭn prăk msĕ si anŭn bình thường msĕ si arăng ngă anai anŭn, kơ ƀuh arăng pha anai, tơngan tơngan arăng pha. Yua dah arăng ƀuh lĕ phung tham ô tham nhũng. Snăn yơh. Ƀuh mơ̆ ngă tơlơi tlam ƀôn sang, tơnŏk tơlơi khăp ñu. Anŭn kơ ƀuh mâo tơlơi khăp ôh. Ayŏng adơi ƀôn sang, kơdăng găp mâo tơlơi khăp, ñu ngă mâo tơlơi khăp ôh, ñu ƀu kah pha. Anŭn drơi lĕ tơ̆n, ñu lĕ drơi kah pha, sĕ phung mơi anai ñu lĕ phung mơi kah pha. Chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Lĕ mơ̆n lŏm tam lĕ ñu pia mơi, ƀiădah mơi mâo chia rẽ, ƀu ƀôn sang mâo chia rẽ. Ƀôn sang ngă snăn ñu lĕ ƀôn sang soh hơdră. Mâo ngă hră mơar ôh. Sĭt ngă, drơi đang lĕ đup kâo pơmĭn anŭn, drơi duyệt hră yơh, brơi ñu nao yơh. Kăng, ñu kăng hmar, kăng tañ, kăng jăk, kơ jơ̆ ta. Mơnơ̆ng mơnuă đăm mâo tơ hư hỏng ôh. Anai lĕ kơ cản trở người thi hành công vụ, Yuan pia. Yơh mơ̆. Snăn čih čang bruă kơnuk kơna ñu ngă anŭn čang kơ drơi mơ̆ng ƀơ̆ng ñu. Yua ƀôn sang anŭn ñu mă cơ hội anŭn yơh. Anŭn mrô anai kơ ƀuh anŭn chủ tịch ƀing Lào Cai tơ anŭn ƀing phía Bắc anŭn ngă chủ tịch đa chủ tịch xã anai dih arăng mă yơh kơ tơdah anŭn. Ƀu ƀă arăng trực tiếp anŭn. Yua dah tơ anŭn čĕ si Phạm Minh Chính ñu trŭn nao. Anŭn. Ti kơ tlôn anai rai rai, tơ tlôn anai ƀu mă lợi dụng yơh. Ƀing ka thâo, ka thâo gơ̆m dih anŭn ăt mâo tơlơi mơ̆ gơ̆. Anŭn yơh ƀôn sang ta ƀuh leh pih păng bruă hơdră anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn. Mơ̆ng ñu ƀuh mơnuih ƀôn sang lĕ, tơlơi djai, tơlơi kơnap tam lĕ ƀiă mơnuih đôč thâo khăp. Lu mơ̆ng anŭn tam ñu kiăng hmâo hoa hồng kơ ñu. Lợi dụng quyền lợi kơ ñu. Yua anŭn tơlơi quyền lợi kơ ñu lĕ ñu kiăng arăng pih păng bruă mơ̆ng pă prăk mơ̆ng dih, tổ chức anai chính phủ anai, ƀôdah tổ chức anai tổ chức dih, kiăng nhúng tay kơ ñu sa luč. Ñu brơi cấp thẻ hmâo mơ̆ng Đảng, cảm ơn Đảng ñu kah ñu tui pia nơ̆ng mơnuă anŭn. Tui kơ ƀuh mơ̆ng hrơi anai kơ lăng anŭn, hmâo đah bơnai hia, ƀơi lan anŭn. Leh tơ̆ng pia anŭn ƀu tơ̆ ƀă thŏng mơ̆ wăt bánh chưng, bánh tét, ƀu hmâo ƀiă kơ lĕ 1 tấn tăm yơh. Dŭm rô phung prŏng prŏng anŭn. Pơ lui hĭ ƀơi anŭn dua hrơi mơ̆ kơ brŭ anŭn. Ƀu hmâo lui mơ̆ tơlơi anai dih. Biết bao nhiêu anai lĕ kơ mĭn pơnao săp. Tơlơi arăng vận động thu xếp, lĕ nao mơ̆ng anai truh dih đa sĕ thép lĕ anŭn 2.000 cây số. Ƀu yơh. Đa 400-500 cây số. Ƀôn sang ƀĕ kơ tŏk tết tŏk hat. Ủng hộ anai vùng cao vùng sâu. Tơlơi kơ arăng pia anŭn mâo mâo prăk biang ôh, ủng hộ kơ mơ̆ng huă. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn biết bao nhiêu arăng kơ prăk met dih, nung ngit, pia ngot hning mă ñu ngă snăn tơlơi anŭn mâo sa mă djơ̆. Anŭn ƀôn sang anŭn tơlơi arăng kơ rơlê tơlơi arăng puăi, snei tơlơi arăng puăi anŭn. Đăm lăng ôh, tơlơi kơnuk kơna, đăm mơ̆ kơnuk kơna ñu puăi. Lăng tơlơi ñu ngă, mâo djơ̆. Ñu ngă. Hăm nah ngăn ñu anŭn, ñu pia anŭn ru ñu lĕ. Ƀiădah hlăm tơlơi mĭn ñu anŭn, ñu lợi dụng chức vụ quyền hạn. Tơlơi ñu ngă anŭn, ñu ƀơ̆ng, kơjĭp ƀơ̆ng yơh. Snăn čih čang kơnuk kơna cộng sản, ih lăng lĕ kơyâo mơtâo drơi rai. Ñu lĕ anŭn, cấm phá rừng. Ƀiădah anŭn, ih lăng lĕ, ƀơi thành phố anŭn mật pháng Yuan ta. Mật pháng anŭn gĕ ñu tơm gĕ ñu, 20, 22 gĕ ñu. Leh anŭn čih pô prong ñu anŭn 80, 1 mét, mét 2 dih. Pô dlông ñu anŭn 3 mét, 3 mét 4, 3 mét 2. Pô dlông ñu, tơ Việt Nam kâo tơm nao tham gia mơ̆ Yuan pia. Anŭn čih čang ƀu mă. Sĭt tơ kơ mâo kơ lăm hrơi tăm ƀă, hrơi anai mơdai hrơi anai. Mơdai rút, kut kuan čih. Ñu pô tiếp tay. Găp ñu tiếp tay. Ñu tiếp tay. Cuối cùng anŭn, čih lĕ ia mă mơdai anŭn anăk Đêga anŭn čuah mă, ñăm mă nah, mă đăp anŭn mă krư̆. Yua dah drơi anŭn mâo mâo prăk, drơi mâo mâo găp, mâo djuai, drơi mâo mâo rơpia anŭn, mâo mâo bề trên, bề dưới. Pơ anăk Đê khua, anăk Đêga drơi anŭn, čang kă grăt tơmra, čang ngă khua kơnuk kơna cộng sản. Tơlơi ñu ran, tơlơi ñu bat anŭn, tơlơi tơjuă ngă sat ƀôn sang. Čang mâo prăk mlan. Mâo mâo ñu tơlơi ru ƀôn sang mâo mâo ôh. Đơ̆ng lĕ ñu yơh pô răm gam sĕ si mâo mâo anăk Đêga drơi đa chủ tịch xã, chủ tịch huyện. Pô mâo mơnuih čô kai drơi mơnê. Ƀu kơdơ̆ng bruă, čih lĕ ia, čih lĕ kơyâo mơtâo. Mâo mâo lĕ ôh, mâo mâo ñu đô thơ ƀôn